Sa bali manen a record ti panakapugaw ti mangalap iti ili ti pasukin na ilista iti Malim Kalman at ti man ti damag lukan. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impaka mo ni Mr. Marvin Basco when mabigbig ang master fishing nga adamanente sarsaraken da ang mangalap ang residente ti Barangay Davila Pasukin, Ilocos Norte. Kuna ni Mr. Basco ang makapaalarma daytoyan gapot ang sasarunon ti mapukpugaw iti taaw a kabarangayan da. Iti istorya ni Mr. Basco ket adati nagpatulong kadakwada manipud iti taaw ang nabigbig daytoy ani Christian Rebukal na amuan nga aduda nagkakadwa iti taaw ngem nagpaibati daytoy ngem nadlaw da ang nagpapaigid ti bilog na ket idi aginandat da tawagan ti cellphone na ket mayat pailaeng ngem idi inuwayat dan atawagan manen ket nagawan manen ti signal na. Ito po ng mga kakumboy niya, naglaot po sila, marami sila sa payaw. Tapos nung mga nag-uwian na po yung mga kasama niya, nagpaiwan po siya. Pero pagilid na daw po. Kaya siguro nung tinawagan ng pamilya niya, nagre-ring pa yung cellphone niya. Yun lang po, hindi natin alam kung ano na yung nangyari sa kanya. Pero sa sobrang lakas po ng hangin at alon, posibleng tumaob na po yung bangka niya. Pero kahapon po, tinawagan daw mga bandang alas 12, nagre-ring pa. Ibig sabihin, malapit lang po siya. Baka nasa payaw po. Sana ma-rescue. Iti agdama ket manarima ang pailaeng ti panangsarak daghan Rebukal ken adda ti maangay a meeting digiti pangalap itangal daw iti Barangay Davila Pasukin, Ilocos Norte. Para iti IFM News, Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.